Assalawaki, Bu, iya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma salli, idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angka tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami takzimi ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika camat di Cempa. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ibu mantan Bupati Pinrang. Insya Allah. Seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Babinkamtibmas yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya Ustaz Sami yang membacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Iya, ini. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappuji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna yessoewe, dena magampang ipakengka, Pak, Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor sidi, waktu tinroi. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko purai loro, makanja tu ko istirahat, matinro-tinroki. Karena itu disunnahkan. Jadi, ko purai assara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Nggak apa-apa. Iya. Nasaba iya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka talolongeng. Apa malaika e kurang memprotes. Napodangi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda engka ri anu he, matinromi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinro okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi, de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ulolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapang pantena nadi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada tu lokkoe, maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu, "Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Na nigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah, maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Nah, makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengngi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ri lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng naccoeri Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo bacceri, bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautusu Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan Maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena mukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tanna podo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga, makkeda iya mulai. Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilauwi, na nakkedangi te makkeda, "Kumpatamu, kumpatamu, kumpatama." Kega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Kega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahanni? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makko papa bahaya. Sesa, deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini pia naling ronro. Namu iyaro tuli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita baru cedde naroane makkukkuae. Jadi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkukkuae namo lakkai ninnau tau tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang dilakkai tahais. Apa perbandingannya 1 banding 7 to? Ciddi aroane pitu makkunrai. Jadi ko engka pura botting aroane ciddi engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mo tamasela moko anak dara, nasaba magai maladde mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladde. De to ga janda koe. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tamalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi mi Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lai? Mati ni babi. Padahal tellu lappani, Bismillahi. Tapalak mi ro to? Pasang dia tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaini, tatambaini paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah." Iya, "Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah," iya naibaca narekko bunga lolongengi dalle. Bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tello bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae puraponi yelli ustaz, mettani, tasappai pitu hurupu iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakatnya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel. Dalam ilmu hikmah, namokko boleh itempel, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru. Kesappai. Sappa. Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko podangngi, bacangngi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi, engka tu aga-aga dosa wedding tasussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawa lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongettui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta, nalaporo'i malaika'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokku iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokku Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokku Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah, jadi iyatu letengnge aja tamaseleng makkeda neraka, neraka, Pak. Mega to tu ustaz makkokko cede-cede neraka. Tapi de to gaga ko Penra di. Cede-cede neraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iya ko makkibbuai dosa ummaku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iya ko toba, rubai mancaji deceng. Iya ko makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, pagennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasugiri laddai ummaku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale nanara lahinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nallupai. Tapi de toga ko Penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau Penrangi ya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de namitai paressa. Iya matu ko laloni, melo diparessa, makkeda aga nabawa. Massulara puru bisi bahandu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Terru bano tama, de gaga dia ku tanang ku iko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana, siaga otona, aga jabatanna, oh, iya ku tanang maneng. Tapi namotu stasi metta tu itanai. Pak mega tu, de napaja, nappa guru, nappa guru, nappa lena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah, supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi dena marigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, iya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma salli, idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angka tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iyatu dottoro'e de metto napasaui lasa itu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Na purani uwaja 10 juta, de mo bau sau, nala bawa diku. De, nanaoki memang mi koro paratte na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya tu pabbalu-pabbura ko pasae tu dikagora-gorai, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang manre pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya dibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui ya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De itu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa bale, manrasa ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam ni, to? Engka na tu pakkolung makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Tapala ni. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkani tu makanja adabnya, tarui matareng pisoe, sunnahnya supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka muti balu. Maka ega tu balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pake maggere. Pake maggere sapi, taciceng ni getteng itu ko pake maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yopo bangkutta idi sesa sigarigi isinna de mopa nalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta, sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellina. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modi na masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalnya tellu pegawai sara ciddi imang, telli eppa, tabagiangengi, apa maderri maggere maneng. Makkeda talengi, alena makkatenni, ya ko paja pegawai sara, tapalettu lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa iya ko pui mamelo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liangang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai, de kan. Itu, jadi paringerrangi memang iya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji itu ko imang maraji. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei soro, soro de kami maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi kue barisi yolo, maka rajin runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki getta mi la yolo, padahal de disuro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de meto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka na, kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena imonri sapna makkunrai, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imang atau tujuh orang di belakang imam. Nappa.